Dios te bendiga de una manera muy especial. Quiero invitarte para que este viernes 11 de octubre, a partir de las 9 de la noche, usted sea parte de la primera edición de nuestro programa Jesús Paz en la Tormenta, que será transmitido en Facebook. Usted puede buscar Jesús Paz en la Tormenta y en YouTube Paz en la Tormenta Radio. Así que queremos que tú seas parte de este proyecto y que comparta con tus amigos. Dios te bendiga y nos vemos el viernes 11 a las 9 de la noche. El futuro incierto esperar, puedes tener.